Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Saka waktuna kita ngorati Pustaka Si Badia si jadi bahan PA-nta, nakan pertendinta i bas ndalani kegeluhenta. Sope kita ngoge Pustaka Si Badia, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelahna kata si orati kita tuhu-tuhu terantusi kita alu penampat Kesah Si Badia. Ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, pujin kemulian man bandu saja, o Tuhan. Kam Dibata si la pernah nadingken kami, tetap iperdiatekenNdu geluh kami. Seh paksa enda, sehat mejuah-juah kami bas perkuah ate Tuhan, i ja pe kami ringan. Ate kami ngorati pustakaNdu si badia dingen Kam ngerana man kami arah sura-suraNdu si sehken kemahenNdu enda. Pusuh kami, pinggel kami, ibuka kami, gelah ngerana Tuhan, janah iantusi kami sura-sura Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Bahan PA-nta i bas minggu enda, Minggu tanggal 8 seh 14 Mei tahun 2022, si man ogenkenta emkap kitab 1 Samuel, bindu 31 ayat 1 seh 5. 1 Samuel bindu 31 ayat 1 seh 5 bagenda isuratken. Kematen Saul ras anak-anakna. Bangsa Pilisti erperang ngelawan bangsa Israel i Deleng Gilboa. Nterem bangsa Israel mate i je janah si debanna subuk Raja Saul ras anak-anakna enggo lompat. Tapi itunduk kalak Pilisti, jenari ibunuh kalak ndai telu kalak anak Saul, Jonatan, Abinadab, ras Melkisua. Pertempuren e seh kal sangatna i sekelewet Saul, jenari ia jine kena panah musuh janah mekelek lukana. Ikatakenna man anak perana si maba senjatana nina, "Sentapken pedangndu jenari bunuh aku, gelah ola pagi igero-geroken bangsa Pilisti si la erdibata enda aku jenari ibunuhna." Tapi la nggit anak perana ndai erbahan si e, mbiar ia. E maka ibuat Saul pedangna jenari ibunuhna. Ibulakkenna bana ku ujung pedang e. Iidah anak perana ndai maka enggo mate. E maka ibulakkenna ka man bana ku ujung pedangna, jenari mate ia ras Saul. I jenda sehna kata enda, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus mejuah-juah man banta. Arah kata enda ibabai kita alu tema rukur si mehuli. Tentuna, rukur si mehuli, lit ka rukur la mehuli. Cara rukur. Enda ia. Tema kecilta fokus ku bas bunuh diri. Piga-piga minggu si enggo lepas kita ngerana kerna kreatif merawat lingkungan. Lingkungan alam, lingkungan sosial. Kerna ngerana kita kerna lingkungan alam enggo melala. Uga taneh, uga lau, uga rubia-rubia, uga manusia ndalani geluhna i taneh si itepa Dibata e, i je enggo ituriken, icidahken. Lingkungan alam e sangat berpengaruh dalam kegeluhen manusia. Nikapken manusia nggeluh mejuah-juah, sehat daging kula. Janah i bas piga-piga minggu enda ka, perpudi enda minggu enda si lepas kita ngerana kerna radikalisme. Lingkungan sosialta, hubungenta ras kalak si deban. Enggo ituriken kerna diberu Samaria. Bas wari enda, minggu enda, kita ngerana kerna relasi sosialta ras kalak si deban mbelin pengaruhi geluhta. La ngenca uga kita menyikapi hidup kita secara pribadi, uga ka kalak si deban berpengaruh dalam hidup kita, seh menentuken e uga kita mampu hidup untuk hari esok. La saja kita si mediate man kalak, ntah pe kalak erdiate man banta. Lingkungan sosial si bage mbelin mempengaruhi kegeluhen sekalak jelma. uga ia ras lingkungenna, masyarakatna, uga ia ras isi jabuna, uga ia menyikapi i bas kegeluhenna, i bas pendahinna, e berpengaruh kerina man banta. Dikune la sikap erlingkungen sosialta, e banci la saja kita merasa minder, merasa la iperdiateken, seh makana banci berinteraksi ras kalak si deban pe enggo terbatas kal. Seh maka banci cara pikirta subuk muat keputusen, subuk ngelakoken sada-sada hal, banci sempit, la luas cara berpikirta. Enda me si ituriken arah kegeluhen Saul, raja pertama kalak Israel. Ituriken i jenda peperangen, ketalun sudah di hadapan, enggo metalu enda, nterem kalak Israel mate. Saul ras anak-anakna lompat, melarikan diri dari kejaran bangsa Pilistin. Tapi uga pe idohna ia kiam tertunduk ikataken e arah teks enda. Tertunduk ia. I bas peperangen e anakna mate, telu kalak anakna mate si isingetken ndai gelarna i jenda. Selaku bapa, anak-anak mati di hadapan matana, i lebe-lebena, dia tidak mampu melakukan apapun, tentuna e down kal ia. Lanai kal semangat, lanai terukurina mbages, mbelang, wawasanna sempit i bas situasi si bage, terpuruk kal ia. Ngalaken ketalun bangsana, kematian anak-anakna di hadapannya, erbansa Saul putus asa. Lanai lit akapna kesempatan hidup lebih baik. Mbiar ia, e maka isuruhna ndai ikatakenna man sekalak anak perana si tugasna maba senjata Saul. "Bunuh, sentapken pedangndu, bunuh aku!" La pang anak perana ndai. Kai alasen Saul ngatakensa gelah ia mate ibunuh, gelah ola pagi iguro-guroken bangsa Pilisti si la erbidibata enda aku, jenari ibunuhna. Ya, perasaan Saul sungguh terpuruk. La ngenca kematian anaknya, ketakutan di hadapannya, e si mempengaruhi ia, tapi enggo ibayangkenna apa yang terjadi esok atau lusa. Mungkin si inget uga si Simson ketika enggo tertaban bangsa Pilisti, iguro-guroken, ilebuh ia i bas pertemuan raja-raja ras pemimpin. Ban iguro-guroken ndai sada pemindonna terakhir. Isuruhna man anak-anak si mbaba ia, baba ia der ku tiang. Erlebuh ia man Dibata, ibulakkenna tiang ndai mate ras kalak Pilistin. Keputusasaan. Enda me si jadi. E maka adina secara sederhana rikutken si enda ndai, ikataken maka Saul bunuh diri, bulakkenna bana ku bas ujung pedang, janah anak perana si jadi temanna ndai pe melakukan hal yang sama, ras mate ia. Engkai maka kalak bunuh diri? Dingen kai kin bunuh diri e? Secara sederhana, ya, ioge kami bas Wikipedia, bunuh diri e me sada tindaken, sada perbahanen si isengaja, si menyebabkan kematen dirina, dirina jine. Jadi tindakan sengaja. Ntah sa munuh diri alu munuh bana pedang, lit kalak munuh diri alu minum racun, ntah sa tenengkenna dirina ku bas mobil bus si erdalan, artinya lit sura-sura mengakhiri hidupnya karena banyak hal. Tekanan hidup, putus asa, stres, ntah sa erkiteken pinakit, erkiteken persoalan ekonomi, ntah hubungen relasi interpersonal antara suami dan istri la harmonis, lanai lit akapna kesempaten hidup yang lebih baik. E maka segala sesuatu itangkapna alu negatif, la ia ngidah hal-hal si positif, cara rukurna sempit. Ntah sa si nguda-nguda anak perana. Putus asa ia, patah hati ia, lanai lit akapna kesempatan hidup di hari esok. Lanai terbuka wawasanna maka nterem denga dilaki tah nterem denga diberu si isikapken guna teman geluhna. Lanai lit akapna si deban. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, tahun enda kuakap gempar kal berita-berita kerna pernanden sekalak diberu, sekalak ndehara si mengakhiri hidupnya alu bunuh diri. Ya, di daerah Bakaran Batu, Lubuk Pakam, sekalak pernanden minum racun ras anakna si kembar berumur 4 tahun. Persoalan geluh. I Garut si terakhir enda tanggal 16 bulan April enda, bulan April si enggo lepas, sekalak nande, daerahta, perempuan Batak. Iberena minem dua kalak anakna si umur 5 tahun ras 11 bulan, banna jus buah naga, itamana i je racun sabun cuci piring, enca iberekenna man anakna, inemna ka. Luar biasa. Kai persoalan si muncul? Dia merasa patah hati, dia merasa putus asa. Perbulangenna diduga memiliki perempuan idaman lain, wanita idaman lain, merasa diselingkuhi. E maka la ngenca putus asana untuk dirina, anakna pe si masih mempunyai masa depan yang luar biasa banci isikapkenna, ras mate ia. Enda si jadi i sekelewetta. Enda si jadi. Uga ia bas lingkungan sosial, apakah dia tidak punya teman? Mungkin ndai saja lit temanna nuri-nuri, lit temanna si banci mbegi-mbegi ia, mungkin salang sai isi pusuhna, plong ia. Banci akapna lanai lit teman si deban. Perbulangenna pe lanai jadi teman, mungkin tetanggana pe lanai jadi teman, mungkin keluarga besarna pe lanai akapna mperdiateken ia atau menyalahkan dia. Lanai ia ngasup rukur alu mehuli, melala hal si banci jalan keluar, dalan pulah i bas persoalan-persoalan e, akapna sudah putus, tidak ada lagi kesempatan untuk hidup lebih baik. Em si jadi i bas kegeluhen manusia. Mungkin sebelum tahun enda pe melala kal kasus-kasus si bage si muncul, si nuriken makana banyak orang yang terpuruk, banyak orang yang bergumul. La ia ngasup menghadapi tantangan geluhna, lanai lit akapna teman si mperdiateken ia. Mungkin dia juga merasa Tuhan sudah meninggalkan dia, ma em si jadi i bas kalak si bunuh diri. Ya, walau pe lit budaya-budaya, ntah pe tradisi i bas negara-negara si deban, ana si nen sejarah, ya, Jepang punya tradisi sendiri, harakiri, gua ritual bunuh diri, mati secara terhormat. Lit tradisi budaya i bas ia, tapi secara umum, kita mengakhiri hidup yang Tuhan berikan kepada manusia, la banci arusna ilakoken manusia, karena hak otoritas Dibata memberi kehidupan, napas kehidupan, mereken doni enda jadi inganta nggeluh, dingen muat kesah kegeluhen e pe hak dingen sikerajangen Dibata. E maka munuh kalak si deban, la payo, erdosa i bas Dibata. Munuh diri sendiri pe, tuhu-tuhu la berkenan i bas hadapen Dibata. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda me si ibabai kita arah kisah hidup Saul yang diakhiri dengan tragis. Sekalak raja Israel, karena kebiarenna igombang-gombangi, tidak mampu menghadapi persoalan di depannya, idungina geluhna. Situasi-situasi si bagenda, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, banci la melala si dat referensina, tapi labo la lit kalak ngelakoken si enda. Banci saja bas lingkungan sosialta lit kalak si enggo menam bunuh diri. Erkiteken kai? La kita hadir i bas pergumulenna. La kita hadir nemani ia, mendampingi ia. Lingkungan tidak berpihak kepada dia. Uga Moria GBKP, i bas kehadirenta i tengah-tengah masyarakatta, i tengah-tengah pelayanenta, i bas pergumulan yang luar biasa i bas jaman enda, hadir jadi teman guna nampati orang-orang tertentu mampu rukur alu mehuli. Cara pikir si positif, cara pikir si sehat, si la ikuasai oleh pergumulan, pinakit, persoalan ekonomi, persoalan keluarga, ras si deban-si debanna. Kebiaren, kemelan, tidak mampu berpikir jernih, berpikir sempit enggo ia, enem si megati erbahanca orang mengakhiri hidupnya. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, ini pergumulan, persoalan yang sangat dekat dengan kita. Banci saja lit kalak si enggo memang hampir bunuh diri, tapi karena mencoba melihat segala sesuatu dari sisi positif, ntahsa lit teman-temanna, temanna Moria, temanna erdahin yang peduli dengan dia, si mereken masuken, si mereken tips, si mereken motivasi, uga maka rukur alu mehuli, seh makana la ia seh ku bas keputusen mengakhiri kehidupan. E maka kehadirenta penting kal. Teman si kuga nge lit man banta. Kata-kata apa yang mereka ucapkan, seh makana la kita merasa sendiri, la merasa terbeban, la merasa kita terpuruk sungguh-sungguh. Tentuna, rukur mehuli banci isampati alu kata-kata motivasi, kata-kata pergegeh, kata-kata pengapul. Uga Moria ngidah kebiaren Saul ngalaken bangsa Pilisti, erbahanca selesai hidupnya, tamat iakhirina. Uga kita Moria banci ngidah pas persoalan si erbage-bage lit serpang pulah i bas kerina perbeben. Jangan berpikir sempit. Bukalah wawasan pikiran kita, ngerana-ngerana, dengarkan kalak si sekelewetta, si mereken imun, vitamin, alu kata pergegeh, alu kata Dibata, alu pertoton-pertoton si mendukung orang-orang di sekitarnya. Seh maka la kita talu iban persoalan, la kita mbiar ngalaken kegeluhen. Ntah kai ada di hadapan kita, tantangan hidup yang luar biasa, ula putus asa. Dibata nampati kita arah lingkungan sosialta, teman-temanta. Kehadirenna e jadi pergegeh, memotivasi kita. Dibata ndudurken tanNa, memakai orang-orang di sekitar kita guna nampati ras mulahi kita. Dan kita pe hadirlah menjadi berkat, jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban i bas pergumulenna. Studi kasus si jadi bahan PA-nta enda nuriken uga buena belinna perbeben engkeleweti kita. Tapi ula mbiar, Dibata nampati kita, mereken serpang pulah, mereken dalan pulah arah lingkungenta, orang-orang di sekitarta. Jadi alat Dibata guna mulahi kita i bas perbebenta e, guna nampati kita rukur alu mehuli. Melala kepeken dalan pulah, melala kesempatan si bereken man banta guna pulah i bas perbeben e nari. Jadi senina-senina Moria, ula mbiar, ipetetap Dibata ukurta, janah jadilah Moria-Moria yang tangguh, ngasup ngalaken perbeben alu penampat Dibata. Jadilah Moria-Moria yang jadi berkat, nampati, memotivasi teman-temanta ise pe si kelewet e, la patah hati ia, la putus asa ia, tapi hidup dalam pengharapan kepada Tuhan. Endam harapenta, endam totonta, mari rukur alu mehuli. Cara pandangta menentukan bagaimana sikap kita. Dibata si nampati kita, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Amin. Gendek kataNdu dingen enggo ngadi kemahenNdu enda ngerana kerna kataNdu. KesahNdu si Badia tetap erkusik ngajari kami, i bas pusuh kami, i bas ukur kami, gelahna reh paguhna kami. La saja geluh kami, tapi kiniteken kami, pengarapen kami man Tuhan, i bas ndalani geluh kami. SampatiNdu kami, Tuhan. Persoalan-persoalan sekelewet kami la kalkelken pin e, i adepen Tuhan. Kam Dibata si luar biasa, Kam Tuhan si mpengasup kami. Enda kami MoriaNdu, pengasup kami guna ngalaken perbeben i bas penampat Tuhan. Pengasup kami jadi teman, jadi pasu-pasu, jadi kalak si memotivasi sekelewet kami, seh makana cara rukurna pe reh ulina. SampatiNdu kami, Tuhan, dalani geluh kami, iteguhndu tan kami, tetap kal ukur kami, bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Bujur man banta kerina, selamat